Bona tete na bona yeye ndedi ndolo na musango ba be dongolasu o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. Nonyola jowela sula bonu bwa wenge dimalalanga okalata ndimbisedi bepasi mwalalu na beba mwemba mlonde milalu. Nde na dimalangamo esele biso di longe mwenge nomba domna milalu aloba mukoledi. Aloba mukoledi dimasesa dina longo waseniese enunga boso bongo na maniaka kanotano ponda kwa wenika obwindeya kanotano ponda kwa wenika obwindeya edubebe na mudi edube na loba tete edube na Yesu Christ musungedi muna tete ndolaunisi ben makan etingame bwindeya ndolaunisi ben makan etingame bwindeya. Masuma mabe na watete o nyola bon bunia painsemo painsemlema masu na mdimongo msangi o dina la Yesu Kristo. Amen. Ndimbisedi bepasi mwalalu na belalu siko mwalalu na beba mwemba mlonde mlalu uten e tila bena ebanja jasame la Yehova nde na malangwa no binyo bolalo balasu edube. Amen. Bona tete na bona yeye mun mwemba mu masobende omwenge na kwalie na musukan Mose aluleno mutenge mpe biane ebanja yende dongola mambo dimaleye munangan mwao o bebetemedi nde ombusa mo nyungume moi na bele moi djombo awase na ngiese ye na ye oten amakwala nona diasamela Yehova nde amalangwa no. Langwa la diasame la Yehova nikaende pusele topo biise na bato babiye tombise mwendi ontelele na muchameye musengane o matongo mese na tongo ya na bewekedi bese yani kande ya masure no ekwada na kwala na binyo bolalo balasu edube bona tete na bona yeye etenge na muna loba abiye o bise loba abiye tuba dina la loba abiye pe oleyele be boloba loba abiye oleye na langue ya bato nje na loba a abolino na tondi gita mun munia mwa mboa mwina ta nyotele biso ponda ewoke mo eliboa to ben sese bakwala na e, osi oye nyambe ebanja nya nya tombeya na tondi o, o, osenga biala bena bemaleye neni dube la moto la loba di ma bonda meno O betɛmedi ba balungɛ o dijanda o beboledi basu o dubelasu etɛngɛ na yɛnɛnɛ na loba aboledi mbadin abodi din ende nini ka epɛnde nanɛ disangamɛ o bwanɛ mɔ ison tɔ dina lao tɔ bebolo bao ebanja edu bao etengene o obisabe adongamen oliele momene ke apudi nde biso bena dikusi na kwale na musima mwa numsele to jene bolane to bia mambo mao mandene diliele penika o ebeida su na o bepopo basu o dina la Kristo Yesu sangu. Amen. Tete na mabola wa masoma na jase dina longo na te na moi moi onyola bon bwa wenge esele na mote awele osesawa awele obola dina longo edube o ebeida na o bebolo bao abe abiso na bon bunya bobende bunya bomase owa bomabise owa otete na babe na babiwa na babe na basibiwa dibeja bea la mikusa na bana banyuwe beja bia la bato ba beboa baboedi ke beja bia la mamboa masu nika ebeja bia la mwemba mongo badubeli bongo owasenyese ya sango e opeti wasame o dina la tete muna na mudi musangi. Amen.